Dipen Mohilary. Narat ma. Nanglitum jongsi la-an ning kechethek ave pulo tangte, nanglitum BJP ansi olamo. Lahelo. Ako jongsi nanglitum pherere pulo tangte election padolong, aron ateng pen, nohok ta lason ke ave mati. Nanglitum si ruling sorkar lo ke ante. Nanglitum keklem mesen pulo tangte rat nanglitum masi nangjok thupo, nangpahaipo. Apotsi apor ateng pen election do nangji. Lapen jongsi apor ateng pen election padode extend dam lang pulo tangte chu kedamtang ephong ta extend elo. Ako non ta jongsi ka-extend-ji pulo tangte, non abangke ilitum High Court tame dam nangkokpo, kali pulo tangte Governor aphan sitame ilitum memorandum pi nangkokpo. Lahelo, lasi apor ateng pen election pado nangji. District administration atum aphan ta kachiningri lahelo. Hini abangke lahelo. Hini alam abangke neli puji abangke, hini atopic dak kejokpon ke to stop prostitution in Karbi Anglong. Prostitute akam keklem abangke bak pigano Karbi Anglong ke. Lake social media along dak klanglo. Lasi lake klang nangkok athe, non kebat aret athe abang kopi apotlo pulo tangte, non kacharibom, non kacharibom council along ke BJP mate Team Karbi Anglong atum lasi. Ante la town committee nangkepilo te plang ha koma, plangple. Haladak ward commissioner atum anta dorma chipi un-e, TA chipi un-e, lapen chairman aphan ta dorma ta pi-e. Sita dak atum ke, ilam kecharjuje ke town lo pulote, ekdom poisa nangpu plak plak dak pusi ti. Development ta ingthur phak pu, nangphek dak pusi ti. Lake tax upor chot. Sorkar pen ke isi alam samsi hadak ke manage po lake, boyar committee aphan lo pan eji dak ke, kuti hibak, kuti hibak bak. Non alom ke poisa mulo dak ong chet tahai sitame, lake dor thuji kali. Lasi non nelitum kipu nangji abang so mino. Isi abangke aron ateng pen election do nangji, apor ateng pen election do nangji, lake democracy aron lo lapen sorkar kese ketang anim rokom nang follow vek nangji. Lake ajat akesung thepik kali pute extension pu ahormu tangka kave chot, nelitum hai ni det chot, hai ni det tahai lang pu laso field pen ajoine abangke extend longle pu abangke nelitum ke sodak pen pinpen lo. Lahelo. আজি এই ধাৰণাত উপস্থিত থকা সকলো আমাৰ APHLC দলৰ নেতাসকলক মই প্ৰথমতে কাৰ্ডম জনাইছোঁ, কাৰ্ডম। ধাৰণাটো কৰিব লগা হৈছে, এই কথাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং ভিতৰতে টাউন কমিটি, যিবিলাকে টাউন এৰিয়া বুলি কয়, সেই টাউন বিলাকৰ 5 বছৰকৈ বেছি তেওঁলোকে টাউন কমিটি চলাই আছে। আৰু আমাৰ town committee constitution এতিয়া 6 বছৰ হৈ গ'ল, যিখিনি কাৰ্বি আংলং, ডিফুৰ পৰা ধৰি বোকাজান, বকলীয়া, ডকমকা, হাওৰাঘাট, হামৰেণ, বঠালাংচু। Lasi, pini, ilitum All Party Hill Leaders Conference mate APHLC atum ke, ilitum imek jangdun klip nangne. Pini, udang pilo na. Isi kachesorsa ason mandetlo ya. Pini labangso a BJP atum ningkan pho ta soselo sitame town committee election padodedet iklang dia si ingsamri. Bonsitame itum APHLC atum ke ahok pete kachesong apot ingsamdunri thekthedetlo. Labangso abangke itum mek jangklip nangne. Itum dodun klip nangne pu amen pen. Pini arni arve bikok sitame itum labangso kachesong ke itum labangso along klam nang vangsi rat atum aphan pachinilo. Pini apor ateng pen town committee election pidovek nangji pu. Lasi neli choningri ke lahelo. Pini APHLC atum si labangso kenangchot ma? Kaprek kaprek asong atum kenangnelo ma? Ningkan kep ta padoning padonang, ningkan krepho ta ha pachomatha li pachomatha nang putong, akaprek aparty atum ke kamathalo ma te. Pini kachinine asong. যি মন যায় তাকে কৰিব। 6 বছৰ হওক, 10 বছৰ হওক, এনেকুৱা ঠিক তেনেধৰণে আমাৰ টাউন কমিটিবিলাকৰো 5 বছৰ হৈ যোৱাৰ লগে লগে ইলেকশ্যনটো হ'ব লাগে। যদিহে ইলেকশ্যন নহয়, তেতিয়াহ'লে এই ৰুলিং পাৰ্টিবিলাক, এই বিজেপিবিলাকে আমাৰ টাউন কমিটি অঞ্চলত যিমানখিনি উন্নয়ন হ'ব লাগে আৰু Ipi atum si lahai kelo lo. Lapot Information Technology a Law 2000 aningkan kapepass, Information Technology Act 2000, Section 67 lapen 67A along ketok ateng pen, lapen IPC, ba non ke IPC kalidetlo, amen kapreklo, lapen akaprek a-law ta dolang mene, halaso a-law ateng pen latum aphan arrest serak nangji, pen punishment pi serak nangji. Monit atum pulo, itum doklip nangji pu. Doklip nangji pulote, itum Karbi atum doklipji mene. Oba hala apinso atum ke Karbi kalidet. Halatum aphan chethanglo ke abang ke. Itum chepatuni ke lake. Lake ilitum aphan, Karbi akhei aphan prostitute akhei pu kapachethangji si latum keklem. Prostitute akhei pu chethangdet lote autonomous state ta longledetpo ke lake. Ako people of unsound mind atum aphan ke longle apatta ta pino lake. Lapen voter list along ta amen bino latum aphan ke. Ante latum aphan jongsi longle apatta ta do pu ante, longle apatta ta cancel lapra, hala ahem asor anut kaprek mesen atum aphan longle apatta ta pilap nangji. Lapen lason kedo atum aphan ke, lason keklem atum aphan ke voter list pen ta amen thanlap nangji. Lahelo netum demand ke. Arrest serak nangji, punishment pi serak, hasti pi serak nangji. Pini ke kachengsi kachesong asong thaksi along kaprek kaprek samen atum lapuson amei chesong bom nang ma sir? Nelitum batai isi, Diphu amat ta chesong-etlo. Batai isi. Chesonglo pen arloso atum ta Howraghat ta chesonglo. Lapen non 19 arni ta Diphu ta ako chesong thu-ilang. Lapen ha West natu ta chesong bomlo netum abang ke. Athema netum Karbi arat lapen tribal atum aphan an, lapen Khilonjia Ohomia, lapen Adivasi atum aphan an netum ahonman kebiji aphan netum bor-ivekji. Athema itum ahonman avete, itum autonomous state ta longledetji ke ante. Lahelo alam ke. Amo pen nangli puson thaksi ke hai. Non Karbi Anglong arlo along abang ke ok kevai kachejor asai abang jum, kejum kali, kebat. Kebat lok. Lapuson athaksi non het jong ke-viral aputhak apot bayong si ingsamri pulo tangte mo next generation osomar atum aphan kopi ak kanhok doji? Lake next generation an ke lethu thedet pule, non amatsi jutkok pu lake. Itum a-race ta, itum ajat ta hedi. Kopusi nangli rat angno amahang chepklang hai po, nangli amat ta lo, neli amat ta lo, di. Bang chini, bang an puko o, Karbi he, pu. Kachejor akhei le ilang ma. Non laso alamthe aputhak apot, Karbi Anglong along ta hamphang asong dovek setame kangsamri si theklong. Ahokpet kachesong nanglitum aphan kecheng ahut kecheng si theklonglo. Lapen puthot vangthulo, Karbi Anglong Women Justice Forum nang ta chesong ponlo. Sonsi hini kethom ni si do, lasi tu apotsi laso alamthe aputhak apot bang la-an ase angtong do-edet lapen de non mat immediately pen law and order pen kangsai aphan avelang ma sir? Ave bang, keputhu neliphan nangtherthu, nangpephobatji pu. Sonsi nangtherthu bang. La halaso ipo a-against ningjeri pu bang pu. Dipjoi nangji pu. Dipjoijedet bang ke. Konat ni pensi kevang, hala ke bang Bihar pen ne, bang Bengal pensi ne si kevang bang akhei atum bang chethan varetlo bang ke. Itum ta lake hala ostrich kachepatu hedi, aphu sangti along lutchok, abang ke chepeklang a. Lapuson lo kacheplang.